Инсан ва девир. Девир ва инсан. Сад садаз къарши, сад садаз масан. Эй, девир кьисмет, эй, девир кьадар, анжах инсанди эцигда вал тӀвар. Салам алейкум, гьуьрметлу дустар! «Инсан ва девир» тӀвар алай передача башламишзава чна. Азиз юлдашар, къе чи передачадин игитрихъ галаз танишариз кӀанзава заз куьн. Абур ажайиб инсанар я, сиягьатчияр я. Заз рикӀин хушвилелди къе чи передачадин иштиракчияр тир Мирзамегьамедов Шакир Лукьманович, Махачкъалада яшамиш жезвай, вичин ери-бине Мегъвергонрин, Мегьарамдхуьруьн районда Мегъвергонрин хуьруьнви. Надиров Надир Эмирович, ери-бине Кьуьчхуьрай я, яшамиш жезва чи СтӀал Сулейманан тӀварунихъ галай райондин и ЦӀийи хуьре. Вучиз за ибур лугьузва хьи, ажайиб инсанар я. Абуру мукьвара авунвай кӀвалах аламатдин кӀвалах я. Чпин кьведанни разивал аваз и юлдашар фенва Махачкъала шегьерда, Шалбуз дагъдиз, пак михьи Эренлердал. Им, гьелбетда, яхдиз фин икьван мензилдиз. За квез лугьун хьи, мензилни тӀимил туш. Инал Махачкъаладай Советский поворотдал алазва 180 километр. Ва са 100 километр за чидай гьалда, гьана Эренлердални алазва. Гьавиляй заз квез чи передачадиз атун чухсагъул лугьуз кӀанзава ва хвашгелди лугьуз кӀанзава. И кӀвалахдин чӀехи инициатор, за чидай гьалда, Шакир Лукьманович вун я. Заз квелай башламишиз кӀанзавай суьгьбет. ГьикӀ я куьн, гьина яшамиш жезва, Махачкъалада яшамиш жезвайди заз чизва, квел машгъул я, кӀвалахрик квани, буюр лугьузва. Алай вахтунда за кӀвалахзавач, зун пенсияда ава. Ну, ятӀани за Махачкъала шегьерда аваз хуьруьн къене 1 гектар чил къачуна, гьукуматди гузвай 50 йисан вахтуналди, гьана багъ кутунва. Гьана хьайи яр-емиш хквез жуван хизандизни гузва ва маса къуни-къуншидиз, эгер артух амукьайтӀа, гьасилни за гузва. Вуч хизанар ава квез? Заз кьве рушни кьве гада ава. Вири Махачкъалада яшамиш жезва? Махачкъалада яшамиш жезва, гьарда вичин кӀвал хьана, югъ хьана, вичин кӀвалера яшамиш жезва, эвленмиш хьанва. Ну, зун рази я. Яшамиш жезва. И Надир Эмировичакайни хабар кьазва, чаз куь фадлай чизвай инсан я, куь и чи ЦӀийи хуьруьн агьалийриз виридаз чизва. ЯтӀани заз куь квел машгъул я, квехъ вуч хизанар ава, буюр лугьуз кӀанзава. Заз са руш авайди, а руш юлдашни галаз Краснодарский крайда ава. Зун гила пенсионер я, ахпа эверал сад-кьве рейсни ам ийизва, Махачкъала 17:36 кӀвалахзава. И как раз и передача жедай вахтунда ана заз рейсиниз приглашатьнава. За лагьанзава, валлагь, багъишламиша, и сеферда жезвач. Кам, ам куь хушунал квез кӀан хьайитӀа физ, кӀан хьайитӀа фидай гьахьтин идара яни? Я, гила икӀ ма, зун гила пенсияда авайди я, ахьтин лап по приказу лап гвай авач заз, гила подменный шофёр. Ви пеше водитель я ман? Зун водитель, лап фадлай автобус шофёр я. Шакир Лукьманович, куь профессия, яни куь пеше гьим я? За, чаз сифтеда и перестройкаяр жедалди Краснодардин участок ава, девятый участок лугьуз, гьана пусконаладкадал кӀвалахзавай инженервиле. Ахпа и абур чкӀай вахтунда гьукуматар, за жуван организация хъайна, Рузана лугьуз, Магьарамдхуьре гьам ава, ну, ам дин сифте кутаз хьанач, гьукумат патай куьмекни хьанач, ахпа жуван хьтин къуват хьанач, гьакӀ хьайила гьам гьакӀ бездействие хьана. Ну, алай вахтунда пенсионер я, ахпа за гьа Рузана предприятие аваз, КамАЗдал кӀвалахзава, яргъал рекьериз, Архангельский областриз, ам куь Набережные Челныриз, Ленинградриз, Москвариз рейсер ийизва за жуван рейсер, жува-жуваз гьина шей къачуз, гьаз тухуз. Алиш-веришвал ийизва ман? Алиш-вериш ийизва. Маса чара авач. Гъавурда кьуна, гила ша чун и Куь сиягьатдиз финин патахъай башламишин чна ихтилат давамариз. Ам куь рикӀел гьикӀ атайди я? Квез, куь мад фенвайни гьа гьахьтин кариз? Буюр. Има исятда фейиди пуд лагьай гъилер я. Зи рикӀел акьул туна меселани, зун жегьил замаз, 40 йисалай алатна, 42 йис хьанвай вахтунда заз герексуз гьуьжрар арадал атана, зун гзаф зайиф хьана зи беден. Ахпа зи гъиле са брошюрка гьатна, Надежда Семёновади кхьенвай, михьивилерин, къене патан михьивилер авунин. ГьакӀ хьайила, духтури гузвай дарманар ишлемишунилай за гьалихъ хъсан акуна, зи жуван беден хъсанрун патахъай башламишна за михьивилер ийиз. Ахпа гуьгъуьна кӀвалахрик кканваз, ктабар къачуз, голодовкадин, каш гунин абурни гъиле гьатна ктабар, каш гузна башламишна параллельно, тӀуьнарни гьар жуьре башламишна ийиз, вичин дуьз тӀуьнар ийиз башламишна, вирида хьиз акатайвал. Диета хуьз хьана ма? Диета хуьз, дуьз тӀуьнар ийиз, ихьтин абур ийиз хьана. Ахпа зи къвез-къвез зи беден хъсан жез башламишна. Ахпа зи рикӀел акьалтна и жува жув ахтармишун патахъай, и жуван хизанриз, жуван ярар-дустариз, хуьруьнбуруз, муькуьбуруз гьа кӀвалахдилай вил вегьена, са вучда гьабурун авунин патахъай, за жуван беден ахтармишун патахъай фена каш гуз-гуз Махачкъалада Эренлардал, Шалбуздагъдиз. Им сад лагьай сефер фейи вахт. Ам гьи йис тир? 2008 лагьай йис. Ахпа и ихтилатрихъ садни ягъан тийиз, только жуван хизанриз непосредственно жуван контактда авай ярар-дустариз чизвай, масабуру хьтин ягъазвачир лагьай ихтилатрихъ. Ахпа за тикрар хьана 2010 лагьай йисузди. Гена каш гуз-гуз хъфена. Ахпа гадайри, жуван ярар-дустари, журналистар абур амуна, лагьана гьабуруз, за гвай интервью къачуна, Лезги газетдизни акъатна, 2010 лагьай йисуз. Ахпа гуьгъуьна и гила пуд лагьай гъилерда за гвай зи яр-дуст Рамиддина, ам Ахцегьай вуч бине, Москвада ава исятда, гьада форум жезва садвал инсанрин, халкьарин, и чи Россиядин халкьдин садвал паталди, форум жезва лагьайла Ахцегьа, бес лагьана жув, вун атанайтӀа хъсан тир лагьана, са юлдаш галаз хьана мадни хъсан тир. Зун ам жедай кӀвалах лагьана за къведа. ГьакӀ хьана зун даже гьадаз вичизни гьа вахтунда чна, 1 лагьай сентябрь назначить тир, форум жеда лагьанва 7 лагьай сентябрдилай 12 лагьай сентябрдал. Зун экъечӀна са зи гафни тулан. Дербентдилай алатайла ахпа за зенг авуна Рамидиназ, бес зун икӀ экъечӀнава, зун икӀ. Ада лагьана хьи, форум ам хьанва лагьана, октябрдиз жедайвал хьанва, дуьз подготовка хьанвач, гьакӀ хьайила. Чун ятӀани тикрар, чна чи рехъ давамарна. Куь кьвед дустар яни, куь санал финиз килигайла? Чун дустар я, уже кьве йис я дустар я. Фад лагьай туш, гила чаз са Рагьман лугьуз са чӀилихърилай са яр-дуст ава, лап хъсан яр-дуст я, гьада танишарна чун, яр-дуст хьана. Гъавурда кьуна, Надир стха, ихьтин суал эцигиз кӀанзава. Гьелбетда, чӀехи мензилдиз, яхдиз фин им регьят кӀвалах туш. Им лап четин кӀвалахрикай са кӀвалах я. Квез къурху авачирни, къурхувал авачирни ихьтин рекьиз фин? Ва виридалай къурхувал хьана эхиримжи йиф. Виридалай. Амма Заз лагьана кӀанзава куьне, шумуд йиф хьана куь, югъ-йиф хьана, суткаяр хьана, Махачкъалада Эренлердал агакьдал? Муьжуьд йиф. Яни, куьне йиф гьина ийизвай, куь рикӀиз кӀандай чкадиз яни, я тахьайтӀа сада кӀвализ хъфизвайни, хванахаяр авайни? Чун сифте йиф Ачисудал хьана, кьвед лагьай Первомайский, Первомайскидай экъечӀна чун гьуьлуьн къерехдиз, эхирки мад гьуьлуьн къерехдай физ жедайвал тушир, чун мад трассадал экъечӀна. Ахпа заз чна аял яз ада акуна ракьун рехъ, заз шак я, ракьун рехъ лагьана, за гьана фейитӀани жезвайди кьван. АтӀа пашпалам лугьудай ихтилат авайди. Ахпа чун башламишна ракьун рекьяй физ. Физва са кьвед-пуд поездни инихъ-анихъ фена. Ахпа мад идалай мад са поезд къвезва, чун гила къерехдиз экъечӀна кӀанзава, зар физвай поезд я. Я са машин къвезва, фар, чутӀан ам жез. Ахпа агакьна чалди, чун акъвазна, ма килигайтӀа железнодорожная охрана. Куьн вужар я, гьикӀ я, чна ихьтин походда авайбур я, участкадал хъша лагьана. Чун хутахна участкадал, абуру, ва килигна, вун хьиз хабарар кьуна ма чӀехида, акуна ма, гъавурда кьуна жеда ма. Чна гьикӀ хьайиди, ихтияр авачни, ваъ лагьана, чаз куь телевизорда аквазва лагьана. Оказывается, ана гьар 10 километр железнодорожная охрана ава, абур хуьзва, ахпа гадаяр лагьана, ракьун рекьяй фимир лагьана, мад квехъ гъана акъад лагьана, неприятность жеда, куьн экъечӀ трассадал лагьана. Ахпа чун экъечӀна трассадал, ахпа гьана ЦипицӀуьр чардах. Лагьана, килиг кван, Надирна вуж аватӀа. Зун, знак зад гана, ам авач, касни авач. Давай лагьана, чна инал йифиди. Красноармейскийдилай алатайла чардах ЦипицӀуьрин. Ахпа гьана хъсана чун, чун гвайбур никӀян чардахди, гьикьван лагьайтӀани чилелдилай гьанал хъсан я. Бес квек палатка, квек судай шейэр? Гва, стилка, бес абур гвазва чаз, снаряжениедиз. Ахпа йиф кумаз чиниз экв язва. Алло, кто вы такие? Ахпа чун ахварай аватна, лагьана, извини лагьана, если сейчас мы освободим лагьана. Оказывается, атанвай къаравул тир, не надо, надо, ребят, лагьана, я с машины, отдыхать лагьана. Ахпа чна гила югъ жедалди отдыхатьна, ахпа юкъуз таниш хьана чун. Ну, ЦипицӀуьр къаравул тир, гъавурда кьуна. Санлай кьурла, йикъа шумуд километр мензилдиз физ жезва квевай? Ну, 35. Санлай кьуртӀа 35. Кьасумхуьрелай Белиждиз кьун рехъ. 35. Ахпа чун гьана экъечӀна Дербентдиз агакьна, Дербент автостанция хъсан чун, гьанани къаравул атана чна чун ихьтин поход авай санал гьа яла скамейкадал. Ахпа гьана экъечӀайла Новый Макадал агакьна чун. Гьана кӀвале йиф авуна. Ахпа ана Муьгъвергандал агакьна чун, Новый Макадай экъечӀайла. Ахпа ана Мискиска, гьанани йиф авуна. Куьне лагьана са йиф квез лап къурху ва эхиримжи, вучиз къурху хьана квез кӀвалахдикай? Чун ана вини конечный точкадал фена, Ишалбазда, гьа пӀирерал, ахпа хтана хьи сятда 3 зурайри. Шакир стхади лагьана, ве ина чун прямой вегьеда лагьана, Ахцегьиз агакьда. Ну, хьурай лагьана зун, очередь. Чепе туширни, чепе? Чепе, АтӀана къе, чепе яна Ахцегьиз агакьда лагьана, мумкин я. Ну, хьурай ман лагьана. Чун эвичӀиз башламишайла са, амма кьвед хьанач, уже гьатна йифе. Садра чун лап ихьтин са кӀамуз аватна. Яда гила ина гьикӀ экъечӀда. Эхир чун экъечӀна маса рехъ жагъурна. ЭкъечӀна, ахпа гила физва чун. Физва, уже мичӀи хьана. Ахпа ина чаз фермада ам акваз эквер. Чна гьанал векьерикай гьахьтин цӀай-затӀ кьуна, ну давай чна регъуьвална вучда кьван. Чна ихьтин сигнал бедствий гана. Ихьтин ара ина. Хьанач, ана сад фонарь гвайди атана, залан Шакир къвезва лагьана за, гьикӀ ятӀани, рехъ алатнавай инсан жеда, инсанди инсандиз куьмек гана кӀанда. Атана, атана, са арадилай квахьна и экв гвайдини. Куьрелди атана чун. Пакад къваз чаз акурла, кичӀе хьана ман кас. Ахпа телефон квахьна Шакиран. Телефон квахьна, яда уже мичӀини, залан за инал йиф авуна кӀанда, телефон, физ жедайвални авач. Чун гьанал ам хьана, сифте лагьана Шакира, чун армияда хьиз лагьана нубатрал ксуна. Гьелбетда, къурхувал жеда, вучиз лагьайтӀа, вагьши гьайванар авай чкаяр я, жанавур хьуй, сев хьуй, маса гила чна чӀехи, гьадалай чӀехибур, сев, лап лагьайла къурхувал гъидай хьтин гьайван я. Амма жанавур, заз чида, чаз сев мумкин я палаткадални атун, палаткадихъни атун, вучиз лагьайтӀа къурху жеда. Заз лугьуз кӀанзава, Шакир стха, квек фидайла тур туфенг гвани, яракь гвани, вуч за куьне? Чак гьа гвай, только чукӀул гвай чак, са шей, герек шей атӀун, куьд ахьайтӀа, чак гвай яракь-затӀ авачир. Чаз яракь лазим жезвачир. Всё равно, шумуд чкайрал чун погранзаставаяр кьуна хутахда, проверкаяр авур случаяр хьайиди. ГьакӀ хьайила яракь гваз хьайитӀани чак тарат тежезвай чаз якъин тир, гьакӀ хьайила чна кьуна авунач яракь. Куь харжияр гьикӀ тир? Харжияр, яни квез ихьтин авани гьахьтин стхаяр, спонсорство авуна хьизни, куь физ акурла гьахьтин рекьиз, пулунин такьатралди куьмек гудайбур, я тахьайтӀа куь такьатрал фейиди яни? Чун чи адал, къуватдал, такьатдал фена, чаз ахьтин спонсор авач, вучиз лагьайтӀа чна ахьтин ашкаравални ганвачир, гьакӀ хьайила чна чун чи къуватдал фена хьана. Санлай кьурла квек, лугьун, квек гьикьван пул гва? Чиг вири 8000. 8000. Кьведак 8000 манат. Чаз бес ни хьана. Яни, гьа кӀвалахдал куьне лап акьуллувал авунва, амал авунва, вучиз лагьайтӀа самбар пул гьамани къурхувал я, вучиз лагьайтӀа исятда ахьтин инсанар ава хьи, садак чир хьайитӀа, идак пул гвайди я, икӀ лагьана хьиз, атана чпин угърашвал ийидай инсанарни авайди гьахьтинбур. Гьавиляй гьамани дуьз кӀвалах авуна, амал авуна куьне кӀвалахдал. И заз гила Шалбуздагъдал акъвазиз кӀанзава чи суьгьбет, Эренлердал. Амма лугьун хьи, ихьтин суал гуз кӀанзава заз квез, Шакир Лукьманович, вучиз Шалбуздагъ, Эренлер, гьаниз вучиз я фена куьн, я тахьайтӀа маса маршрут къачуна вучиз фенач? Абур михьи пак чкаяр я лагьана фейиди яни? Эхь, гьахьтин фикир аваз фена чун. Михьивал ава, действительно, михьи чкаяр я, Аллагьдиз мукьва чкаяр я, гьакӀ хьайила гьанал фена, има вирида зиярат гьисабда авай чка я, гьанал фин чаз хъсан акуна. Зунни фейиди я гьаниз, чи райондин са сеферда делегация фидай вахтунда, рагьмет хьайи Мегьамедрасул, чи ам имам яз, гьада тешкилна хьи зун гьа делегациядихъ галаз фейи вахтунда гьана самбар инсанри иштирак ийизва, неинки са лезгийри, гьакӀ маса миллетар Дагъустандин къецепатарайни атана самбар мугьманар ава. Исятда куьн дуьз лагьайтӀа са тӀимил геж фенва, августдин эхирда Эренлердал фин къадагъа я лугьузва, вучиз лагьайтӀа уже мекьивилер башламишдай вахт я ман. Куь фил инсанар амани? Къадагъавал ахьтин авай туш, вучиз лагьайтӀа ана мекьи жезва. Исятда чун фейилани верел мурк ала. Сантиметрдилай артух хьиз мурк ала. Ахпа 2010 лагьай йисуз фейила зун, августдин 22 лагьай числода агакьна гьаниз. Жив къвазва гьа вахтунда. Лап мекьи яз жив къвазва, вини дагъдин ква. Зун гьа ятӀани гьа жив къваз-къвазни фена. Ну, гьам мекьивилиз килигна физвач абур, сентябрдин вацра, гьа куьтягь жезва абур. Ну, исятда чун фейилани авазва халкьар, са 10-15 кас, 20 кас кьван авазва. Гьанал тӀуьнар гузвай чкада тӀуьнарни гузма, гьа дишегьлияр тӀуьнар гузвай ксарни амазма. А так ксариз гьанал гьавайда тӀуьнар гузва. Къурбандар ийизвай, садакьаяр ийизвай инсанар алай авазва, гьахьтинбурни авазва. Ана йифида зи рикӀел ама, ана гостиницани ава, мискӀинни ава. Зун фейидай йисуз, за квез лугьун а чӀавуз, Сулейман Керимова аниз вичин харжидал гьабурни гьадаз эцигнавайди я лугьузва. ЯтӀани гьа чӀавуз эквер авачиз, экверин столбаяр акӀуриз симер чӀугваз башламишнава. Исятда эквер гьа исятда затӀ ава? Экверни ала, гьанал тӀуьнар гузвай хъсан дараматарни эцигнава, виликдай эцигнавай, инсанри, халкьди чпин къуватдал эцигнавай дараматра ксуз къарагъзава. А цӀийиз Сулеймана пул ахъайна авунвай чкаяр дуьз эциг тавуна, ганва ана ферер гана, къаварай тӀилияр къвез, чилиз янавай поларни хкаж хьана, аниз инсанар амудай, ксудай возможностар авач. Гьана гьа чкаяр эцигиз эгечӀайбуру лап мифтехурвилелди эгечӀна, лап къансузвилелди эгечӀна, гьа чкаяр дуьз къайдадиз гъанач. Куьн лап лагьайла, Шалбуздагъдин кьилел кьван фена, ана ихьтин ам авайди, инсанар экъечӀзавай ихьтин дар тӀуьквен авайди я, гьанрал кьван фенани? Гьанризни феда чун вирелай анихъ, абуруз Мурад пӀирер лугьузвайди, Мурад пӀир, гьанрал фейила мурадар тӀалабзава лугьузва. Ну, гьана къванерин арада экъечӀай вахтунда чла квай, тахсир квайбур, гьабур лугьузва, ахъайзава чна. Ну, ятӀани чун гьанрални экъечӀна, кьве чкадан экъечӀна, гьана обратно хтана. Ана са тӀимил за квез лагьана ихьтин, кислород бес кьадардин жезвач, квез четинзавачирни гьаниз хкаж жез? Чаз ахьтин четинвал хьанач. Гъавурда акьуна вуна каш куз, вижи беден гьакӀ вердишарна, Надир стхадиз четинзавани ваз? Ва зун къекъвез мад ихьтин ихтилат рикӀел хтана куьне гайи суалдиз. За сифте хиве кьур тушир, ахпа зал гьалтна Хийир муаллим, и чи МУГ-дал. Залан за Хийир муаллим, гьамани Рамазан одноклассник абур къекъвезвай тир, походар ийизвай тир абуру. И Дербент, Кьурагь, ихьтинриз. Ахпа залан за Хийир муаллим, заз ихьтин предложение гана лагьана за, Шакира ганвай тир, бес ихьтин дальний поход я лагьана за, акьванриз зун фейи туш лагьана за. Яда, вун инра къекъвез, вун икӀ вердишвал аваз лагьана, Ур алад лагьана. Ахпа и Хийир муаллимдин зак са кӀус ам кутуна ихьтин. Ашкъи кутуна. Ашкъи кутуна. Ахпа фена ман за. Заз аквазвайвал, гьуьрметлу дустар, куь кьведни ихьтин рикӀ алай, сиягьатриз физ рикӀ алай, походриз физ рикӀ алай инсанар я. Эренлердал мад гьихьтин фикир ава, Эренлердал хъфиз кӀанзавани мад? Эхь, чна гьахьтин чаз Ахцегьви журналист Дашдемира гьахьтин вопрос гайила. Шерифалиев Дашдемир. Шерифалиев Дашдемира гьахьтин суал гайила, чна жаваб гана 19 лагьай йисуз, 2019 лагьай йисуз чи фикир мад ава хъфинин. Вучиз 19 лагьай йисуз? Вучиз лагьайтӀа, зи 70 йис жезва. 15 лагьай йис, кьуд йисалай жезва ви 70 йис, Надир стхадин. И ваз авазва рикӀе гьахьтин къаст, гьахьтин мурад, мад гьа вахтундани фин, я? За квез лугьун хьи, Дагъустан гзаф девлетлу я гьахьтин чкайрал, са чӀал зияратрал ава. Мад лугьуз кӀанзава хьи, зунни са шумуд йис идалай вилик фейиди я Гуниб райондин Сограт лугьудай хуьруьз. Ана авазва зиярат Ярагъ Мегьамедан. Гьаниз фена, ахпа фена чун, зун мад гьахь делегацияр галаз, гьа чӀавуз чун фад-фад фидай тир, Штулрин Гьажи Рамазан бубадин зияратдал. Квез авачни ихьтин, гьахьтин чкайриз фидай маршрут гила дегишарна, и 19 лагьай йис къведалди гьар йисуз са йисуз ихьтин са маршрутдиз фин? Чун гьа фида, но ятӀани чи фикир авазва, чаз авазва, но ахпа и алай вахтуниз килигайла, там тир ихьтин ягъи чкадиз акъатайбур яз рекьизва. Абурун фикир сада кьилни акъатнавач, абурун вуч кӀанзавайди туш. Ахпа гьахьтин вахтунда гьахьтин къурхувал, сад лагьайтӀа къурхувал тахьана Аллагьдихъай гъир мад садаз къани кичӀедач лагьана фейитӀа жеда. Но ятӀани ам ахпа нада я хизанди, я яр-дустди дуьз кьабулдай ихтилат жезвач, гьакӀ чаз меслятни къалурдач. Гьа кӀвалахар дуьз хьана, инсанриз регьим атана, сада садал гъил хъивегь тийидай вахтунда чна гьа кӀвалахар ийида. Шакир Лукьманович, за квез лугьун хьи, и чна суьгьбет башламишдалди лагьана хьи, ваз гьахьтин, рикӀе гьахьтин къаст ава, яхдиз Меккадиз фида. Ну, гьелбетда, ам заз чиз лап четин къайда жеда, ам четин суал жеда, вучиз лагьайтӀа Саудовский Аравиядиз, Меккадиз фин паталди фена кӀанзава маса ихьтин къалабулухвилер авай, самбар къалабулухвилер авай гьукуматрин арадай атӀуз. Зи дуьз гъавурда кьун лазим я ман. Гьа куьне лугьузвайвал, за меслятар авурбуру вирида гьахьтин ам лагьанва заз. Бес аниз сад лагьайди хъсан чарар-цӀарар кӀанда, сергьятрилай элячӀун патахъай. Кьвед лагьайди гзаф еке къурхувал ава, дявеяр авай чкайрай фена кӀанзава, гьакӀ хьайила гъавурда гьат тийидайбур мумкин хьун, гьакӀ хьайила кьилиз акъатдай кӀвалах я, фимир лагьана меслят къалурда. Заз чухсагъул лугьуз кӀанзава къе атана чи передачада иштирак авуна. Ва квез кьведазни заз мубарак ийиз кӀанзава Къурбандин сувар. Къуй Аллагь, алакьзаваз хьайитӀа куьне авунвай къурбанар Аллагьди вичи кьабулрай. АгакьзавачтӀа квелай Аллагьди гъил къачурай. Са неинки са квелай, гьа, за и суал вири чи жемятдиз, чи халкьдиз, чи тамашачийриз, чаз килигзавай передачадиз виридаз лугьузва. Гила чи передачадин эхирда, эгер квез куь фикирда лугьудай са гаф, затӀ аватӀа, чи эфирдикай менфят къачуна, буюр, лугьузва. Заз икӀ лугьуз кӀанзава. Чна и рекьер ачухзавайвал, инсанрин рикӀерни ачух хьурай. Сада садаз, и суварин адаз килигна, суварарни гьакӀ лагьана Аллагь патай чаз гъанвайди я меслятвилер артух хьун патахъай. Эгер сада садаз рикӀиз дакӀанвилер авунвай кӀвалахар гьахьтин хьанватӀа, чпи чпиз бахшна, чпи чпиз садвал авуна, сада садаз куьмекна, и чи тӀебиатдални фикир желбна, хъсан гележег жедайвал инсанрин, чи къвезвай несилди, къвезвай хтулри, рухвайри чаз сагъ хьурай, бубаяр лугьудай хьтин кӀвалахар авуртӀа заз кӀанзава, заз гьахьтин меслят лугьуз кӀанзава инсанар, чи адан финни фяни гьахьтин кӀвалахар паталди язва. Надир стха, квез лугьудай гаф аватӀа, буюр. Зани вуч лугьун чи тамашачийриз, и алукьзавай суварар мубаракрай. Ахпа гила и чандин сагъвилин патахъайни и къекъуьнарни хийир ава, гьич тахьайтӀа гьар юкъуз тӀимил-шимил къекъвена кӀанзава чи алимри, духтуррини гьакӀ лугьузва, и здоровьедизни хъсан я, и атӀа чна авунвай походни гьа кӀвалахни я, ахпа и кьил чӀугун ихьтин чкайрал, михьи чкайрал. Мад вуч лугьузва, тӀалабзава сагъвал, бахтлувал, ислягьвал. Сагърай. Гьуьрметлу дустар, къенин Инсан ва девир тӀвар алай передачада иштираквайбур: Мирзамегьамедов Шакир Лукьманович, Махачкъалади яшамиш жезва, вичин ери-бине Мегъергонрин хуьряй, Мегьарамдхуьруьн райондин, ва Надиров Надир Эмирович, вичин ери-бине Кьуьчхуьряй тир, чи райондин ЦӀийи хуьре яшамиш жезвай агьалияр, юлдашар я. Мад сеферда заз квез чухсагъул лугьуз кӀанзава къе атана, чи передачада иштирак авуна. Эгер куьн гьахьтин мад сейрриз, гьахьтин сиягьатриз фейитӀа, чун куь телевидение, чи куь кьабулниз гьамишанда гьазур я. Сагърай. Гьелелик сагърай.